dumedisang bosiung bona ke Tsholo Leokaoke lenaneo ke la Thoriso go Lesedi FM. Ngwaneso moreneng dumela hle. Ho ntse bo ya jwang bophelo? Ha re lebohe Modimo ha ele mona nna le wena re ntse re phela re ntse re le teng. O sa kgathalle hore na boemo ba ditaba ke bofeng ha ke bua le wena hona jwale. Ha re mo lebohe. Dipoko tsohle, tlhompho yohle ha e lebiswe ho yena. Ngwaneso dumela. Re sa boetse re fuwe sebaka hape ke Modimo. O boetse re tshepela letsatsi lena hape. Re tla tlameha re sebetse ka bokgabane bona ba haesale. Momamedi dumela hle. Molaetsa wa ka bosiu mona hore monyetla o sa le teng le wena o ka loka. Monyetla o sa le teng momamedi le wena o ka loka. Ntho tsa hao tsa loka. O sa le teng le wena o ka loka. Kajeno ha ke tlo balla Bebele momamedi empa ke tlo ntsha ditaba ka hara Bebele. Ke batla ho bua ka batho ba mmalwa ba ileng ba etsa diphoso bophelong. Ke batla ho bua ka batho ba mmalwa bao dintho tsa bona di ileng tsa loka ba se ba tsofetse. O so ho itswe motho ena hana o loka. Ha o ntso phela ngwaneso moya o ntso le teng nameng. Dintho tsa hao le wena di tla loka. Monyetla o sa le teng. Dintho di ka loka. Ke re shebe Abrahama o ne a sa le moholo haholo ho itse ho hang lesea lena o ba teng mona. O ne a sa tsofetse empa dintho tsa hae di ile tsa loka. Monyetla wa e ba teng ntho tsa loka. Othi dilemo kapa matsatsi a sekete kapa dilemo tse sekete ke letsatsi le le leng ho Modimo. Dintho tsa hao le wena di tla loka. Ha ona taba hore na nako se di tsamaya ho loka e se le phirimana e se le shwalane. Batho ha ba bone le morwerenyana ha ba bone phethoho. Dintho tsa hao di tla loka. Monyetla o sa le teng. Ho na le batho ba nang le kgatello ya maikutlo ba be le moya wa ho ipolaya. Le yena tabena ile a mo fihlela hle. Empa dintho di ile tsa loka. O ile a fuwa mohau a fuwa monyetla dintho tsa loka. Ho na le batho ba hlekefetswang mosiu le motsheare. Ho na le hore bana beno ba o fetohele.
le hore batho ba o etselletse ngwaneso maikutlo ha monate le bosiu tjena ha ke bua le wena hobane batho ba buile ntho e se ka ka letho ka wena e le hore ha se nnete ke leshano e kopa o jwetsa hore Josefa le yena o ile a ba boemong bo jwalo o ile a lahlwa Josefa o ile a etselletswa a qosa ka peto empa mohlanganeng a phahama mono Josefa ke ba prime minister ka sebetsa ka bokgabane bona ba esa le wena dintho tsa hao di tla loka ngwaneng monyetla o sa le teng mo mamedi le wena o ka loka wa kopanya dintho bophelo ba hao ba tsepama ba o tloloha le wena ba ikutlwa hore moranyeo moradi wa nyeo ka phamisa hlowa phamisa mahetla monyetla o sa le teng she o ile ba le bothata ba o bua re nna ha ke tsebe o bua dintho tsa di ile tsa loka ba rongwa thmoshe ke o roma hore o late setjhaba sa ka sa bana ba Israele khepeta o sisa kanana le ntho ka etsa ngwaneso ha o so fele ha modimo a re ha o so fele monyetla o sa le teng le wena o ka loka ha o sheba bebele o sheba Rahaba la ba le bothata ba bohlola empa dintho di ile tsa loka letsatsi a ka la mo phirimella o ile ya ho makheniki a ya ho penal bitara e kgolo ntho tsa loka Samson o kile ba le bothata le yena bothata ba skete ntho tsa di ile tsa loka haeba ke bua le wena ngwaneso hona jwale le hore wa boga ka dimpa tse pedi mafelong ana beke ha o sa batla o nwa jwala re go jwetse hore noe le yena o ile ba boemong bo jwale mpa ntho tsa ile tsa loka mohlomorallo ke ha o jwetsa yena o thenoe ona le ntho e tlo etsahala etsa tjena le tjena o ha ya reka ona le ntho ka e hahang le wena mo mamedi ona le ntho ka e aha monyetla o sa le teng le wena o ka loka Jeremia le yena o kile a ba ngwana o kile a ba monyane empa dintho tsa loka a sebetsa ka bokgabane bona ba haesa monyetla o sa le teng Dafita o ikile a ba mmolai empa ke utlwa modimo a mmitse ka hore ke monna wa pelo ya hae hobane ke monereng ha ile a etsa phoso ona khutla ya ho modimo a kopa tshwarelo haeba o
o bile molai ngwaneso o na le penal bitara e kgolo o na le makheniki a ka o lokisa le wena wa ba motshwasi wa batho momamedi Petros o ile a latola morena ka makgetlo a mararo empa le ena ntho tsa di ile tsa loka le wena o tla loka Maria o ile a ba le bothata ba hore o tshwenya ke dintho tse ngata a tshwere ke stress empa ntho tsa Maria di ile tsa loka a fumana penal bitara e kgolo monyetla o sa le teng ke nnete batho ba se ba buile hore ha o letho mme ebile ha o na o ba letho e kopa o jwetsa hore makheneki o sa le teng ya tsebang o kheneka motho e teng penal bitara e kgolo hle o tla o lokisa monyetla o sa le teng le wena o ka loka hle re go balle fela mona bukeng ya Isaiah kgaolo ke ya pele temana ke 18 Isaiah kgaolo ke ya pele temana ke 18 e re meletle re lokise ditaba ho bolela Jehova le ha di betsa lona di ka ba khubedu jwalo ka crimson ditla soufala jwalo ka lehlwa le ha di ka ba khubedu jwalo ka scarleta ditla ba tshweu jwalo ka boya ba nku tlohong re lokisa ditaba tloho ho penal bitara tlo makheniki a o lokise ona le ntho e ke ratang ka morena Jesu a se motho a ratang ho iketsa ntshung ya gare a ke a tla fela o tla o botsa wena o tle ho yena a se motho a ratang ho fostella dintho ke morena wa marena o re tlohong re lokisa ditaba ho bolela Jehova ha ona taba rona di bitsa ha o di kae ha ona taba rona o entse eng ha ona taba rona o haellwa ke tloho yena le lokisa ditaba etseditse mohlala ka batho ba bangata ka rabebele ba ntho tsa bona di ile ntsa loka monyetla o sa le teng le wena o ka loka morena Jesu re tloho re lokisa ditaba ha ona taba ngwaneso rena o bolaile ditaba tsona di ka loka le makheniki e moholo le penal bitara e kgolo mona 0860003084 pele re kena o ditemana re tla di etsa metsotsong e 20 ka morao ra 10 le motsomong modimo wa rona o motle re a o le tjena ke nke mmamedi dumela Thoriso mohlomphehi wa dumela Ntate Tsholo ntate ke solo mkona kala bochavias ngwaneso tsong ke lokise ditaba ho bolela Jehova dikamano di dukehile pakeng tsa ka le mmupu wa ka mme wa mme mafirimane ya ka jeno ngwanaka ha ho santsana go o dumella ha le so dikeli tloho ke lokise ditaba ke ya o rata o thaka dikolaka o ngwana wa ka tloho ngwana ya namelang motswadi wa ikokobetsa wa phakisa tle ho ntatae ke tla tsoa ke ho ntate ke ntate ke o sitetse ke ya le Ntate Tsholo ke le buile ntate Sello Mokwena mamedi dumela o kgotsa Ntate Tsholo le kae re phetse mmele ka
Re teng ke re lokise ditaba mme le ha di tsa hao di ka ba ntho ke tla di hlatswa di be tshotswana ka boya ba nngwe be se di qetella hobane o re wena ha o bua Ntate Tsholo o re ha se letshwenya gare go na le se fela se ke se ratang se re tlo lona bohle ba nyorilweng go le ke metsing se di bentsa bophelo nna fela ba nyorilweng tloyong ke mmelo mosena mona Kroonstad dinong thank you Ntate Tsholo mme ke a leboha thank you Lerato mme wa ka Lesedi FM dumela Ntate Tsholo ndenzeni ha monate ke wela ka pino mpapaletseng yona e re ke kena ditebe mo bso ke re monyetla o sa le teng e ya penela bitaren Tsholo ha fela o na le bothata tsena le bitha e one e sena go bua ka wena le ka mohla o le mo o tla dumelana le nna Tsholo ha ke re monna o na le teng a na tsotsa sabone batho ba botsana ka yena go sitilwe yena kapa go sitilwe mana ha ile mo a tsotsa sabone Ntate Modimo o le a mo fodisa mme a go bona eya tumelo ya hao e phulisitse o se ba bolela mang kapa mang empaneng ka lebaka la ba lona bone mogau wa Modimo a tsamaya ba bolella re ya re tshepisitseng o a tshepala mme o bone ka baka la matanta Ntate Modimo ke itebola o Tsholo ke lebile ndenzeni mamedi dumela hle hantle ka Ntate Tsholo amonate mohlomphehi wa ka ke solisa mona Monyakeng versus bone Ntate Tsholo o ke bana beso ha re kopane re be ntho le nngwe re luse ditaba re kopane re le bana ba motho ka moka Monyakeng versus bone ntate wa ka ke solisa lefapha ka mona Monyakeng versus bone ke re bana beso ha re kopane malapa a kopane morenaka ha monate Ntate Tsholo ke lebile ntate wa ka Lesedi dumela Hello ngwaneso okay ka mohaule ka ke tsetse o re go ha mo o nagana gore wena mo leng teng dintho di lokile tsoa mo ya mo ke bagala gore tsona ditho tsohle di tsamaiswa ke Modimo mme re tsamatsela e lokileng re le kaofela Sabata TVC se se spontane ke lebohile Sabata Tedisi wa ratwa wa le Lesedi FM mabedi sala ka khotso hle modimo khotso ampolokele wena nna le wena re tlatiana ka moqebelo naneng la merethetho ipoloke ngwaneso ipaballe fela monyetla o sa le teng dintho tsa o di tla loka